Tere, ajukäevikud! Tere, suguhaiged! Et sa tõdad raha või? Tõdad raha kätte saada või? Ilmselgelt sa tahad liiga palju saada. Mis sa arvad edast? Kant moo siis on siin. Aga sõbrad, me oleme jõudnud, et ajalooline moment on täna. Saade, mida me oleme tahtnud, millest me oleme rääkinud või tegelikult. Viimased 3-4 episoodi või? No päris mõnda aega ühesõnaga, et võiks ära teha ja lõpuks on see päev käes. Tõehetk, sõbrad, tõehetk. Te ei kujuta ette, kuidas me oleme sõpru kohes, et oh my god, ma tahan tõe hetke vaadata. See on nii fucking OP saadajane. Ja nüüd on see hetk käes. Me rääkisime Kanal 2-ga. Kanal 2 ütles meile, kuule sorry, et meil litsentsi pole, ei saa. Aga nagu meil tegelikult sellised head fännid on, head jälgijad, nagu te olete. Siis saatis üks selline usta fänn meile sellise väikse lingi. Ja mis ta lihtsalt kõik saated salvestanud. Ja samamoodi oli Võsa reporteriga ka. Võsa reporteriga saadeti meile ka. Eelmine video me ikkagi vaatasime seda ennem. Ja meile saadeti siis need kõik Võsa Pets episoodid. Nii et kui teile reaalselt meeldis see video ja kui teile on mingi legendaarne Võsa Petsi osa, mida te tahaksid me vaataks, ainult teada. Aga tõehetk on meil ka nüüd olemas. Ja mina olen väga fucking excited. Lihtsalt nii palju nendest Võsa reporteri osadest veel, siis minul see, et väga mitu inimest siis kirjutasid, et vaadake sellist osa nagu Õed puugid. Ja Andrei, ma pean ütlema, et ma olen seda osa näinud. Aga mida sa ei oleks näinud? Ja see on... Kas selle on mingi jõgeva perverdi asja? Oot, mis selle tüübi nimi oli? Üks jõgeva perverdi jõgeva. Aga see ei ole mina! See ei ole mina! Jõgeva perverd siis, kes otsib naist, istub köögilava taga hommikul, teeb suitsu ja kohvi. Kodu on täiesti lappes hei! Ma arvan, et selleks osa, mida me võiksime ka kindlasti vaadata, et võibolla sul on natuke kodusem. Aga täna siis tõehetk. Robin, kui sa tead, mis saade on tõehetk? Vaata, kui selles mõttes sa ütlesid mulle, et me tõehetke saame hakata vaatama, et sulle see link saadeti, siis mul oli suurim hea meel. Kuigi ma väga palju sellest ei mäleta, sellepärast, et see oli jällegi ka üpris ammu. See oli 2008. 2008 saade algas ja mis ta kestis võibolla 2 aastat umbes niimoodi. No ühesõnaga, seal on just raha peale mängitakse, on siis erinevad rahasummad, mida sa saad võita, on ära lahterdatud ja igas siis selles grupis on mingi kulg küsimus. Ja põhimõtteliselt osaline saadetakse siis tema kohta uuritakse, temalt siis valedetektoriga küsitakse küsimusi, millel ta siis vastab, peab tõtt vastama neile, siis ta toob saatesse ja siis ta küsitakse need samu küsimusi ja siis põhimõtteliselt saate point on see, et rikkuda nii paljude elusid kui võimalik. See on see saate point, mitte midagi muud. Aga varal, kui me siin vaatama hakkame, siis ära saatejuht Hannes Võrno siis meile kenasti ka seletab, mis siis võibolla täpsemalt. Aga täna vaatame sellist episoodi siis, kus selline vend nagu Toomas Güldenkoh võtab siis osa ja igas midagi. Mina olen nii valmis, kui valmis saab olla. Ma olen ka valmis ja ma usaldan Andreid, et see võib olla hea osa. Jaa. Saade Tõehetk on sündinud ja suureks saanud seal, kus on palju rahvast ja suur maa. Tõehetk on jõudnud ka Eestisse ja on siin oma koha leidnud, sellepärast, et uskage või mitte, eestlast hulgas on täna juba neid inimesi, kes on valmis mitte ainult raha pärast, vaid lihtsalt sellepärast, et ise endast võitu saada, ise enda sisse vaadata ja endale tõtt rääkida. Teil on leidnud tee siia saates. Ainuke põhjus, miks need sinna lähevad, on see, et nad saavad mingi raha võita. Ja tolle ajal olid summad, mis on ikka miljon krooni, mis ma mäletan, miljon krooni, mis on peauhin. Ja kui sa tahad mulle öelda, et lihtsalt sa lähed sinna ennast lihtsalt häbistama ja kogu reisti rahva ja lihtsalt mingit asju rääkima, et nagu, et ma tahan enda sisse vaadata. Ma tahan avastada enda kohta asju. Ma tahaks expose ennast terve riigi ees. Ei, tegelikult ei rääs see, et ma tahan miljon krooni ära võita. No lihtsamale siis minna psühholoogiuga kui... Jah, seda avastas jääle ennast siin. Saate tõehetk osalejad on vastanud valedetektori all enam kui 50 küsimusele. 21 neist tulevad siin saates küsimiseks. Ja kui neile kõigile ausalt vastata, on võimalik võita miljon krooni. Toomas Güldenkoh on 38-aastane ehitaja Tallinnast. Tegelikult on aeg miljon krooni. Mõtle, mis on see mingi 60 000 euri või? Ebareaalne, mis summad tolle ajal ikka mängus olid või? Noh, kui nüüd sa lähed, nüüd sa oled saatesse, sa ei saa mitte midagi lihtsalt. Et sul oli nagu see, et vasta kõikile küsimustele auselt ja sul on võimalik võita miljon krooni. Aga kui ma lähen juba sinna saatesse, siis miks ma peaksin valetama, kui ma juba ennast nii vena exposin seal? Sest et kui ma valetan, siis mul on ju nii vena persis enne. Aga see ongi see, et sa arvad, tegelikult on kontseptsioon on ju lihtne, väga lihtne. Aga su võin siin, et inimesed ikka eksisid rõvedalt.
Ta on lahutatud ja on hetkel vabaabielus. Tema peres kasvab 4-aastane poeg. Talle esitati valedetektori testi ajal üle 50 küsimuse, millest 21 on valitud välja tänasesse saatesse. Nii et siis võtsid ikkagi vastu otsuse tulla saatesse tõehetk. Jah. Ma olen seda nüüd pidanud siin paratamatult kõikidele mängijatele, kõikidele minu vastasistujatele ütlema saate alguses juba, et sa tead, et homme hommikul oled sa üle Eesti tuntud kui tõehetke Toomas. Ma ei seda siin öelda, et nad reaalselt vist võtsid ikka nagu väga korralikult aega, et nagu üldse sinna saatesse minna. See on nii suur vastutus nagu. Sa oled seal saates, et sa tead, et kõik nad esitavad nii personaalseid küsimusi, et sul on lihtsalt täiesti keegi järgmine hommik. No ma eeldan sest alguses, et alguses on sellised vähe lahjemad enne ja mida lõpupoole sa oled rahasumma suuremaks. Ja võiks nagu loogiline selles suhtes. Hakkad saama igast torust ja põhiliselt seda B-tähega algavat asja või S-tähega siis. Oled selleks kõigeks valmis? Olen. Sul ei... Põhimõtteliselt Hannes ütleb talle, et sul on järgmine päev, sa oled nii cancel kui cancel, nüüd sa olla saa. Sul on puhta perses, näe. See on väga hea algus juba. Ta võib võitsu mulle kohe, et sa võib võtta, sinna tuli mingi, ma ei tea. Kui Hannes Võrna ütleb, mees, sul on jumala perses ja saade jälle veel aalkele. Nii hullu hingedaga või häbeneda, et sa tegelikult tulid siia saatesse mitte sellepärast, et me saame midagi väga skandaalset teada, vaid pigem sellepärast, et sul on mingi oma põhjus siin toolil istuda. Võid sa öelda, mis? Kas ta juba valetab või? Natuke kaua läks aega, et nagu selle vastusega ei näe. Alustan maja ehitusega ja arvan, et eks raha pärast ikka. Raha pärast? Ta ei tulnud siia enda nagu seda hinge avastama. Nad tulid lõpud lõpuks kõik ikkagi siia. No see on ainukene väärt põhjus, miks seda teha. Toomasel on vaja maja ehitada. Täpselt. Meie saates, nagu sa tead, on niisugune rahapüramid, milles on kokku 21 küsimust. Need on jaotatud eri tasemetesse ja esimesel tasemel, millele sul tuleb vastu minna, on 6 küsimust, millele tuleb ka ausalt vastata, et võita 10 000 krooni. Selle püramiidi kõige kõrgemas tipus särab miljon. Saame tuttavaks perega, kes on sulle täna stuudiosse kaasa tulnud elama. Tervist, kes te olete ja kus te tulete? Tere, olen Kristel, Toomase elukaslane. Tere, olen Urve, Toomase ema. Tere, olen Marje ja Toomas õde. Väga meeldiv. Selle Kristeli nagu siis elukaasas, nagu ta juba teab, et nagu täiesti canceled on see saada, nagu ta ei taha siin olla. Aga kas see on ilmselt kohustus? Jah, ei sa ilmselt tead, et enamus küsimused on siis ümber nende. No ma reaalselt ei tahaks, et mul õde, ema ja elukaasane vaadaksid seda pealt, et... Esimese vooru küsimust juurde, neid on siin 6 tükki. Esimene kõlab nii. Kas sa oled enda arvates ihaldusväärne mees? Ei. See vastus on tõde. Nii kahju. Et noh, jah. Et see on just kui ise ennast võiks natukene hinnata. Ja enese kindlam olla. Raske on juba nii, jah. Ja siis mis su nagu elukaasena sellest, seda nagu kõralt vaadates, kuidas ta nagu... Vähemalt võibolla tema näeb, et sa meeldid talle. Noh, see on ka positiivne selles suhtes, et kui elukaasena olemas. Võibolla peale seda vastustena. Miks sa Toomas endast niisugusel arvamusel oled? Ütleme siin, et tema ise lihtsamaks. 10 palli süsteemis, mitu punkti sa ise endale annad? 7. No see on juba ikka... See on okei. Kuule, 7 on väga solid. See on juba ise juba ihaldusväärne täiesti. See juba kõlbub täitsana. Ihaldusväärsuse skaalal juba suhteliselt talutav number ju. Mis siin niimoodi sundima, mis siin sunnib niimoodi mõtlema? Või tundma? Ma ei oskagi ütelda päris täpselt, aga see on mu arvamus. See tähendab seda, et sa tahad öelda, et naised ei ole sulle kunagi külge löönud. Nüüd lauselt. On. No mis sa siis seletad siin? Kooselu sinu praeguse eluse elukaaslase Kristeliga on Toomas sinu jaoks teine. Kui vanas olid, kui sa esimest korda abiellusid?
Ema paneb ka kõrval puid, et Toomas, ta ei mäleta seda. Toomas ei tea ühtegi vastust lihtsalt. Siis ema siis olet, kas ta oli 21 või Toomasist? No kordame, mis Toomas ütleb. 19. Kas sa siis olid märksa ihaldusväärsem kui nüüd? Ma arvan küll, jah. Arvad küll. Me läheme küsimuse juurde number 2. Kuule, need soundid seal väga, kui see küsimus hakkab tulema, see on suht creepy. Nagu, kogu see selle seti nagu valgustus ja kogu see muss, mis seal on, sa nagu, sa oled seal mingi, tavai, ütle nüüd, vale või õige või mis see on, see on nagu, pinge on peal. Ja kui see naine ütleb ka, vaata, see vastus on, see on mingi paus, kassid juba vaikselt, see on mingi bro. Aga minu arust, et Toomase vaikus enne, kui ta reaalsele vastus annab see, kassi peal. Kas sa petsid oma esimest abikaasat abielu ajal? No. Ja sa ütlesid, et esimesed küsimused võiksid nagu leebed olla. Siin on teine küsimus, mis on juba, et kas sa petsid oma esimest abikaasat. Sõber, kas seda, mida ütleks tiit käepa selle peale? No nii, mis ta ütleks? Petmine võiga asi. A tead, mida ütleks Filip selle peale? No. Raske öelda. Jaa. See vastus on tõde. Võin ma küsida, kas see sai, Toomas, sinu abielu lahutuse põhjuseks? Lihtsalt, vaata, sul on selline küsimus, et kas sa petsid oma esimest abikaasat? Mees ütleb jah ja on õige vastus. Eks ta läheb edasi, kõik on nagu fine. Aga mul ei see rahvas seal taga mingi, et... sa petsid oma abikaasat, aga... Aplausile. Jee. Vähemalt said edasi, noh. No, ütlen, et sellele praegusele elukaasasele, noh, tema nägu hetkele vaadates, siis... Ei ole audis. Pigem ei teanud seda. Pigem on, jah. Ja, aga samas mees, kui siin on juba teine küsimus, on siuke, ma ei taha teada, mis siin nagu edasi läheb. Ei. Olid seal midagi muud? Oli. Võid sa öelda, mis? Noh, suht pikka aeg. Pikalsane kooselu ja võib-olla siukene rutiin ja tuli sinna vahele. Tunded? No, ütleme... Rutiin, petmine, see on põhjus. Jah. Okei. Hakkasid väsima? Täpselt nii. Kui tekib rutiin, tuleb lahutada nagu kõlaks sinu lipukiri? Noh, ei olnud enam see, mis alguses. Väsis ära kõik. Kas keegi sulle mingi targem või vanem inimene öelnud, et vaata Toomas, et see kõik ei kesta niimoodi nagu esimesed kaks nädalat, et see läheb pika peale, saavadki mingisugustest harjumustest rutiinid ja mingisugustest meeldivatest asjadest ebameeldivad või häirivad või lausa vihastavad. Hannes lihtsalt paab puid, noh. No Hannes on selles stark mees ka, et ta on nii mõndagi elus näinud. Toomas lihtsalt kogu Eesti rahva eest eksposib ennast, et ta mingi peitis oma esimest abikaas, et Hannes on mingi, mees, sa ei teanudki, et rutiin tekib. Ah, mis viga on, vaata. Ma küsin siis järgmise küsimuse. Küsimus number 3. Kas sa oled kunagi varjanud Kristeli eest, et elad samaaegselt ikka veel ühe katuse all oma ex-abikaasaga? Proo, kui sadame selle kümad. Meil on kolmas küsimus, sõbrad. Meil on kolmas küsimus. Ja see on alati nagu 10 000 krooni küsimus. Fuck, bro. Oota, kas sa nüüd, kas ta elab nagu tänase päevane elab? Nagu selles mõttes? Ei, no praegu, kas ta elavad koos, aga nagu varem siis, et kas ta nagu, ilmselt nad on pika aega juba koos. Okei, okei. Et kas ta nagu varem varjand selle eest, et ta elab ex-abikaasega ühe katuse all selle Kristeli eest. Saame näha, kas ta on varjanud või mitte. Jaa. See vastus on tõde. Kristel, kas sa siis tõesti kunagi huvi ei tundnud, et kuhu ta õhtul kübar peas minema läheb? Eks ma teadsin ka. Eks sa teadsid ka? Aga sa delikaatselt ja teie suhet hoida soovides jätsid selle igakord küsimata ja jäid murelikult läbi kardinat õue piiluma. Et ta läks igakord ühes ja samas suunas, jah? Jah, võib ka nii öelda.
on see sind piinanud, see mälestus? Miks vahest ikka? Et sellisel puhul, kui tekib tarvidus, et te tahaksite saate käiku sekkuda, olge head, vajutage seda nuppu siin, eks? Nüüd ütleb siis seda. Oh my god, nii raske. See on päris kurv isegi. See on väga raske, väga kurv, et seda vaadab. Selle tüdruku või selle tähendab naisterahva nägu siis vaadates on kuidagi raske. Väga raske. Ei ole nagu kerge vaadata. Ega see Hannese surumine ka väga ei aita. Hannes teeb lihtsalt taeva lõpuks oma tööd, aga, ja, aga selles mõttes ikkagi Hannes oskab ma vajutada väga õigetele nuppudele. Toomas, lähme reipalt edasi. Sinu ausus hakkab... Tasapisi siin stuudios tund andma, inimesed on hiirvaiksed ja kuulavad tähelepanelikult. Toomas, ma küsin sult järgmise küsimuse, see on järjekorras neljas. Kas sul on kahju, et pidid jätma oma kätega ehitatud maja ex-abikaasale ja tema uuele mehele? Võtta, selles mõttes lihtsalt nii palju, et kui sa oled kunagi kellegagi koos ja abielusene ja sa ehitad siis näada ühise maja, eks ju, ja nüüd sa jätad selle siis oma ex-naisele ja tema uuele mehele. No, kassi pära. No muidugi kassi pära. Mingi uus tõlpar on seal sees. mina oma kätega ehitasin selle maja valmis. Ja nüüd on mingi hälvarnus. Vaata, üks asja on see, et kui te oleks selle ex-abikaasaga ühised lapsed, et siis laste jaoks jätaksid selle maja nagu laste pärast. Mm-hmm. Aga uue mehe jaoks. Üks mees tuleb ja huugab selle. Teeb sinu samas sauna. Ma olen ise juba kettasse selle juttu. Ma olen ise kettasse selle juttu peale. Paneb sinu osatud tiimene peale oma jalad ja vaatab telekt. Jah. See vastus on tõde. Sul on... Jälle see nagu see sükka. Ei tea, kas plaksutada, ma plaksutan see edasi. No jah, lihtsalt kunagi vaata, Toomas ilmselt armastas oma naistena ja ei olnudki kahju vaata ehitada nagu ühist maja, aga lihtsalt mingil hetkel, noh, nagu sa näed, siis lõpuks ehitas selle uuele mehele. See nagu on sükka. Ole lahke uus mees. Küsimus number 5. Kas sa armastad oma lastest kedagi rohkem kui teist? Kui ma nagu saate alguses või selle video alguses ütlesin, siis et selle saate point on rikkuda inimeste elusid. siis sul oli õigus. Ei. See vastus on tõde. Teisiti see ju ei saakski olla. Minust on see väga inimlik ja ausutades ka väga mehelik. Toomas, ütle, kas oled sa vahel mõelnud, et sul võiks veel lapsi olla? Tahad sa veel isaks saada? Olen mõelnud küll. Tahaksid? Jah. Muidugi. Selleks me mehed üldse olemegi. Küsimus number 6, see puudutab selle bloki viimast. Ja see tähendab seda, et kui sa nüüd ausalt vastad, siis sa võidad 10 000 krooni. Oled sa valmis? Jah. Ole hea, Toomas, kuule seda küsimust. Kas sa riskiks oma eluga, et päästa põlevast majast võõras laps? Kusjuures see nagu... See on nagu lambi küsimus, aga see nagu näitab, see pigem ongi nagu suunatud sinna, et kui hea inimene sa oled. Pigem nagu see ongi... Tegelikult ma meeldab, et kõik ei ole, aga see ongi perega seotud ja mingid sõksed. See on ikkagi... Sõike veits inimlikum küsimus ka, et see ikkagi näitab sinu inimesed nii-öelda seda hea tahtlikkuse taset. Head vaatajad, me kohtume Toomasega ja ka teiega pärast väikest pausi. Jääge meie. Ma mäletan väga hästi, kui ma seda saadet vaatasin, nagu noh, too 2008-2009. See on nii fucking ketta, nii põnev küsimus on ju, just mees hakkab vastama ka vaata. Ja siis mingi Hannes tuleb eest. Me oleme nüüd reklaamid pausile, tuleme varsti tagasi. Ma läksin iga kord nii fucking kettasse ebarealne. Tahaks vastuses juba teada. Aga meil ei ole siin reklaamid pausi, võibolla ainult need reklaamid, mis siin YouTube videos on. Vaadake need ära ja klikkige ka peale. Ei tea. Enne pausile minekut sai aga küsitud ka üks niisugune küsimus ja Toomas, ma ootan sinult ausalt vastust. Kas sa riskiks oma eluga, et päästa põlevast majast võõras laps? Ei.
see vastus on tõde. Toomas, see on väga aus ülestunnistus ja kui ma ütlen ühest küljest vaadatuna, mõistan... Kas sa jällegi kuulsin neid plaksutusi seal taga? Mingi vend, mingi... Toomas, see on väga aus ülestunnistus. Mingi vend on nurgas kuski väiksid. Ühe sai päästa võõrast last. Jep, aitäh sulle vees. Super! Ideaalne! Nagu, ma ei tea, ma nüüd sellist situatsioon, ma ei ole kunagi olnud maad, aga ma eeldan nii palju, kui ma ise nagu elanud olen ja sellistes nagu veits nagu mitte nagu, et keegi kuskil põleb, aga mingid muud asjad, kus nagu inimesi on vaja aidata, see ma nagu oma seisukohast ikkagi, ma isegi mõtlen, ma juba jooksen täpselt midagi aitama. Ma just tahtsin kõelda, kui mõtlesin korra, et panna ise ennast sellesse olukorda, siis ma olen suht kindel, et mina ise läheksin ja teeksin. Midugi. Et see kuidagi tundub asi, mida sa peaksid tegema või sa ei ole kohustatud seda muidugi tegema, aga see on asi, mida sa teeksid. Et nagu kuidagi... Aga vaat, see ongi see, et nagu, et noh, inimesed ei teaks seda, nüüd sa lähed nagu siia saatesse ja sa ütled sellist asja ja see on nagu... Valus, jah. Aga näeme edasi. ...ja kui ma ütlen ühest küljest vaadatuna, mõistan ma seda vastust täielikult, sest et kui on olukord, mida hinnates, saad sa aru, et sul on mõtekam mitte suuremat ohtu tekitada, kui juba olemas on, siis on see aru saadav. Aga ütle mulle, kas sama olukord kehtib näiteks mõnes teises situatsioonis. Kui sa näed last uppumas või mingis muus hädas, sa ei pööra ju selga. Ei. Muidugi nüüd ta ütleb ei. Mm-hmm. Ei, aga see on jällegi, vaata, mis kontekstis huvitav mõtles selles mõttes, et põleb maja enne, kas ta on nagu täiesti leekides või see selles mõttes... Maja kui päris varisema hakkab, siis ei olegi midagi teha. Sa ei saa minnegi, siis sa kuskilt mahu sissi kuskilt enne, aga noh, selles mõttes, kui keegi on veekogus, siis noh. Jah. Mingit moodi peab ikka abi osutama. Kas sulle lähevad korda vapustavad või ehmatavad sind või sa võtad neid lihtsalt kui statistikat, kui sa kuuled taaskordset uudist tuleõnnetusest ja seal elu kaotanud inimesest? Ärevus ja kurbus on ikka. Ärevus ja kurbus on, aga nüüd läheme natukene rõõmsamaks, sest et ärevus võib jääda kurbustena mitte sa oled 10 000 krooni võitnud. Kümmetavad krooni siis. Avalikustas ta pettis on esimest naist, ütles, et ta ei päästaks last põlevast majast. Avalikustas selle elukaaslase, et ta on nagu ex-abikaasega ühe katusel elanud, ilma, et siis see Kristel teaks. Super! 10 000 krooni. Aga sõber ühe asjas unustas veel ära, et seal oli veel see, et ta kahetseb selle maja ehitamist oma ex-abikaasale. See on Potterd ka, et ta näitas seda. 10 000 krooni. 10 000 krooni. Aitäh, Hannes. Super! Küsimus number 7. Kas sa oled kunagi ehitajana töötades teinud ebakvaliteetset tööd ja seda hiljem varjanud? Ei. See vastus on tõde. No. See on nüüd küsimus, millele siis vastus, millele võib plaksutada. Ja võib aga rõõda. Ma olen tööelus on ohus mees. Täpselt. Et, ma nagu mõtleks selle peale, et kui palju on neid ehitajad, kes reaalselt teevadki lihtsalt tegemise pärast, et saada veits koini ja siis teevad mingi sita kokku ja läheme eluga edasi. Ja siis varjavad ka. Ja siis varjavad Toomas, ka. Toomas ei varja midagi. Täpselt. Müts maha. Aga oled sa pidanud sagedasti teiste praaki parandama või üle tegema? Küllalt. Aga ütle, millest see tuleb? Kas see tuleb lihtsalt pahatahtlikusest, et tehaksegi halvasti, sest sellepärast, et noh, et ei viitsi? Või on see sellepärast, et need inimesed ikkagi ongi annandeks? Nad on rumalad, neil puudub oskus kasutada töövahendeid ja töövõtted, sest nad on evolutsiooni redelil sellel tasemel, kus isegi ehitustööga hakkama ei saada. Kõra, Hannes, ehitada on sitaks raskem. Aga mulle meeldis see, et vaata, ta tahtis lihtsalt öelda, et inimene on nagu loll, aga see, kui seda pani selle nagu, leidis selle sünonüüm, et evolutsiooni tasemel on inimesed natuke madalama. See on nagu next level, nagu high IQ viis öelda inimese kohta, kes on loll. Evolutsiooni redelil oled natuke madalama. Võtme seda kasutama. Aga kust niisugused sodinukad üldse tulevad? Ma ei tea. Mul on sellises väikeses heas sõpruskonnas, kellega ma läbi käin, on meie sõpruskonnas on käibel niisugused väljendid.
et kui keegi on niisugune oma tööga mitte hakkama saab, niisugune kehv vennikene, siis me kutsume neid sodinokkadeks. Aga kui on veel hullem kui see, siis me kutsume neid Ivanoffideks. Oled sa valmis kuulema järgmist küsimust? Olen. Küsimus number 8. Kas sa arvad, et sinu venelastest kolleegid on lohakamad kui eestlased? Toomas. Ole aus nüüd. Ole aus, jah. Tavai, pašu. Jah. See vastus on tõde. Toomas, pašu. No, selles mõttes, et... Sa ei ütle niimoodi! Rahusõve. Ta oli aus lihtsalt. Vale detektor ei ta ju on näinud, kus venelased tööd teevad. Selles mõttes... Toomas on aus päeval kus. Toomas läheb 25 000 poole päeval. Ära ütleb Toomasele halvasti. Palun. Näed ise. Hannes Ivanoffale Sina märedad midagi oma venna kohta rääkida, öelda Milline ta oli väiksena sinu vennana? Väiksena või? Jonnipund? Jah Mis see tähendas? Kogu aeg kaklesime Kogu aeg kaklesite? Just Mille pärast te põhiliselt kaklesite? Asjade pärast või olid teil maailmavaatelised erinevused? Oh, hea küsimus. No mis meil oli? Mis teil oli? Olid maailmavaated väga erinevad? See oli kitupunn. Kitupunn? Jaa. Toomas oli kitupunn. Just. Kuule, Marja, räägi ära, miks mingisugune tõeline kitulugu. Mis ta siis kokku keeras? Hannes tõusid püsti ka kohe lihtsalt. See on põnev teema. Näen uuri veel. Kas Toomas ei peaks praegu raha teenima? Tal tund jookseb hetkel. Lihtsalt Hannes hakkab lihtsalt arutama sellest, kuidas lapsepõlvest lood teile. Hannes lihtsalt sai aru, et vaata, siin on täpselt see küsimuste välised teemad, kus saaks Toomast veel exposida. Nii, Marju, räägi lähemalt, et mis ta tegi siis? Või nagu exposida veel rohkem olnud? Kuu aeg emale ja isale ja... Käis kitul? Just. Sina tegid salaja pinud, aga pläru? Ei. Ma vahest ei jõudnud kooli ja ta pidi kõik ära kaebama. Aga mõige ka. Tõde kooli. Sa panid kitsa või? Ei, sest et mul oli vanem vend, kellega ma käisin koos samal ajal põhikoolis. Ja tema pani siis siin kitsa või? Ei, sest ma olin kohusetundlik õpilane. Aa, juhu. Sest mina käisin Okei. Ütleme niimoodi, et sa seal tõehed, kes põruksid rohkem. Oled kunagi mõelnud Marja sellele, et äkki teda vanemad kuidagi premeerisid selle eest. Pani see tähele, et tema sai näiteks mõnikord sünnipäevaks või jõuluvanalt parema jalg ratta? Ei, vist ei ole olnud. Vist nii ei olnud? Ei. Aga kui ema tegi hommikul pannkooki, siis nii-öelda esimesena andis ta alati temale, eks? Võimalik. Võimalik. Tead miks? Sest neil oli ema aga kokku lepitud nii. Aga miks sina, Marja, siis ei tahtnud tulla siia saatesse sellele punasele toolile? Sa kartsidki, et Toomas istub siin ja hakkab kittuma, jah? Jah. Uskumata. Ma arvan, Marja ei tõe, et oleks veel parem nagu. Temalt ma arvan, oks. Nii mõndagi huvitavad välja võlunna. Kas sa arvad, et sa põruksid sellest saates? Jah. Liiga palju kõrgul. Ma isegi ei läheks selle punasetooli lähedusse. Ma lihtsalt kardaks Hannes Võrnad. Lihtsalt Hannes Võrnad oleb kuskil. Tõe! Jooksidki minema nüüd, jah? Reaalselt, nagu Hannes alguses ütles, et järgmine päev terve Eesti rahva ees... Sa oled see tõehetke Robin. Sa oled see tõehetke Robin ja sa oled cancel. Sul on peegu see kiiresti. Küsimus number 9, Toomas. Kas sa oled oma emale lähedasem laps kui sinu õde?
ema on nagu mingi, ärge palun mind siduge siia, ärge palun mind siduge siia. Ega samast, see on päris hea küsimus tegelikult, sellepärast, et oleneb, kuidas nagu, noh, lapsed ikka tunnevad, või noh, antud ehk me pole enam lapsed, ne, aga noh, oma emal on ikka lapsed, tunnevad nagu võibolla, noh, et ma suhtlen oma emaga rohkem kui näiteks minu õde näiteks või noh, et sa ikka nagu tunned seda kuidagi hetkel ma olen Toomas. Aga no ma kujutan ette, kuidas see, seda Marjet siis nagu triggerdab see küsimus, et vaata nii kui nii juba praegu, vaata kui seda nagu poid, ma olen lihtsalt täiesti lambist pani puid sellel Toomasele ja nüüd kui siuke asi, kui ta ütleb jah ja see on tõsi, siis Marja kassi põrre rõvedalt ära. Jah. See vastus on tõde. Õde Marje oli... Täpselt. Aga selles mõttes, ega sa ei pruugil ole tõsi ju ema suhtes, sellepärast, et see oli küsimus, et kas sina arvad, et sa oled. True. Selles mõttes, kui ma arvan, nagu, nii siis... See on nagu Toomas vastas, vaata, et kõik ta lapsed on nagu ta armastame neid võrdväärselt. Yeah. Et ilmselt emal on täpselt sama. Yeah, ma loodan. Teil on olnud Toomasega väga hea läbisaamine, te olete väga lähedased ja head sõbrad. Oleme, ma olen Marjaga ka. Nad on mõlemad mulle kallid ja lähedased, aga võibolla selle vahega, et noh, Toomas on nagu avameelsem ja avalam. Ta tuleb ja räägib kohe oma mured ja oma rõõmud, aga Marja on nagu kinnisem. Kas ta sina, ei taha kohe rääkida. Kas sina oled kunagi mõelnud seda, et niisugune sõna nagu memmepoeg, on sellel hea või halb varjund? Memmepoeg. Või mammapoeg? Ei, ma ei pea seda mitte kõige paremaks. Kas sa võiksid öelda, ema, kas sa võiksid... Kõrvalt ikka võiks põhjus. Ma ikka me enne põhjus. Toomas ikka võiks. Toomas on ikka me enne põhjus. Öelda, oli Toomase sõpradel või Marjel lapsepõlves põhjust arvata, et Toomase näol on tegemist memmepojaga? Ma ei usu. Marje. Mina kindlegi usu. No jah. Wow. Marjel ikka vist Toomas kohe üldse ei meeldi. No... Ta ei hoia tagasi ka enda. Sa saad aru, kuidas mulle meeldiks sellist saadet juhtida. See Anne saab väga ette hakkama. See on nagu reaalselt. Käid, veits sa... oled toksik. Sa paned, veits, nagu paned veel neid halge alla sinna. Aga samas on nagu see, et... Kas sa tahad neid küsimusi küsida, vaid, et nagu, et ala on, et see mingi petmise küsimus, et kas sa petsid oma esimest abiga, see on sõike, see on töö, aga lõpuks sa oled ka ikkagi inimene, vaata, nagu, saad aru, ja lõpuks kõik ju seovad seda, nagu, kõik need saate küsimusi, saate asju, mis seal juhtub, kõik need seovad ju seda ju saate ühiga, mitte mingi saate produtsentidega või mingite, kes neid küsimusi mõtleb ja kõik see, et nagu see on see kes. Aga hetkel on kes, et saate juht ei vasta ju küsimustele, vaid need, kes selle on, selle mõttes, et sul on nagu... Jah, jah, ei, ma saan aru, jah. Suva veids, jah, muidugi. Kui kingi vend ennast ekspoosib. Oled sa valmis vastama järgmisele küsimusele? Jah. See on 10. sulle. Toomas, kas sa arvad, et oled elanud oma elu nii, nagu su ema seda soovis? Ei. See vastus on tõde. Toomas, ole hea üt- No lihtsalt, võibolla ütleks nii palju, et vaata, iga ema tahab ilmselt oma lapsele nagu alati kõige parematene. Et sul on oma vaimusilmas mingisugune ettekujutus, et kuidas su laps, mis tööta võibolla kunagi tegema. Ja meil on kõikidel see, et mine arstiks, mine juristiks, mine tee seda, mine ta toda. Aga senikaua, kui ta teeb seda, mis talle meeldib ja tal on, et on õnnelik. Ma ei tea, kas ta hetkel on selles mõttes, aga tal on... Robin on väga poliitiliselt korrektne. Tal on lapsed toidetud ja eksnaisele maja ehitatud ja endal on selles mõttes hea olla, siis ei ole vahet, mida nagu keegi ütleb. Ma kujutan ette, kuidas Marja praegu oli lihtsalt, yes! Ta on nüüd ema arst failure, yes! Let's go! Küsimus number 11. Kui olukord seda nõuaks, kas paneksid oma vanemad pigem vanade kodusse, kui võtaksid enda juurde? Mõtle rahulikult, meil on... Wow. Hannes on lihtsalt kurja juur. Ta soojendab niimoodi üles, et ema on ikka kõige lähedasem inimene, et kas sa ikkagi rääksid talle ja kõik see. Ja siis on lihtsalt, kas sa paneksid ema vanade kodusse enne, kui sa võtaksid enda juurde? Mina ja vaatajad ei ole siin veel kordagi kahelnud, et sa armastad oma lähedasi, oma lapsi ja ka sind lapsena armastatakse.
aga see küsimus siin Tõehetke saates on praegu niisugune, mis on väga vastik. Sa pead sellele vastama, jäädes see juures ausaks. Pigem vanade kodusse. Sinu vastus on jah. Jah. See vastus on tõde. Ma arvan, see on see koht, Toomas, kus sa peaksid. Toomas ema on praegu, no jah. Sa küll enam panga okei saanud. Super, aitäh sulle. Aga selles mõttes, Andrei, ta mõtlen sulle midagi. Meil on kodus see teema läbi käinud. Ja... Kas sa paned, kas on vanade kodusse minek või sa võtad enda juurde? Minu ema ütles sinu, et... Robin ema väga toorest, eritsed Robin ema. Kui siuk olukord peaks olema, siis mina olen kohustud saatmada vanade kodusse. Aha. Sellepärast, et ta ei rikuks ära minu ja minu näiteks laste elu. Et ta oleks koormaks meile. Okei, okay, ma mõtlen, et tema ütleb sulle seda viisi, et ma ei tule sinu korda sellepärast, et sa lihtsalt ei saa hakkama. Kui see on ka tõsid. Ma mõtlen seda. Aga selles mõttes, eks see on okay. Kõigil mingi ilmselt elus mingisugune siuke hetk, kus tuleb asjad läbi mõelda korraks, aga no Toomas ütles ausalt ära, et tema. Vanade kodu. Seda vastust selgitama. No kui ei ole väljapääsu mitte mingisugus, siis ma arvan, et vanematel inimestel vanade kodus on ju tunduvalt parem olla ju, kes nendega tegelevad, oskavad. Päevas päeva sellega tegelevad. Ja noh, ütleme, kui mina või mu elukaaslane peaks jääma sellepärast koju, noh, see on nagu võimatu. Kas sa tead mõnda vanemat inimest või vanainimest, kes igatseb vanade kohtu? Kuna seal tema eest hoolitsetakse ja tal on seal palju parem kui kodus. Tead sa mõnda? Ei tea. Kas siin toolil või diivanil istujatest keegi teab mõnda vana inimest, kes tahab sellepärast vanade kodus, et tal on seal parem olla kui oma kodus? Ema, kas sina tead mõnda inimest? Ei, ma ei tea mõnda inimest. Ma ei tea, aga mina ise olen ka päris sellega, et ma läheksin enne vanade kodus, kui ma peaksin jääma. Kui ma enda eest enam ei suuda hoolitseda ise. Ma ei taha jääda lastele koormaks käivad tööl, sest ma olen ise selle läbi elanud. Pidin hooldama inimest. Ja seal juures tööl käima ja see oli väga raske, ei osanud õieti aidata ja inime pidi üksinda olema ja tööl olin ma kogu aeg närvis, et mis kodus juhtub ja mina läheks küll parema meelega vanade kodusse, kui ma peaksin üksinda kodus olema. Toomas ema on tõesti hea hing, noh. Sa nagu näed seda, nagu, kui hea inimene ta ikkagi on. Või noh, mulle vähemalt üldse ka vaidna. Sinu kanal on justkui selline meelelahutus keskus, kus inimesed tuleb kokku ja vaatavad rannamaja ja teevad debiilikud. Ja siis nüüd me vaatame siin tõe hetke ja kus reaalselt küll on tegelikult tõe. Jah, reaalselt mulle iga küsimus jookseb ikkagi üdin läbi. No. Mõtled ja kassid vaikselt oma ette, et mis järgmiseks. See ongi, nagu sul on tõsisemad momentid, on ju. Sul on nagu sellised mingi naljakamad momentid ja siis on mingi puhta perses momentid, on ju. Mis on nagu, mis võivad reaalselt nagu inimeste omavahelised suhtused ära rikkuda. Nüüd, see tegelikult ongi mingil määral nagu siuke... Hea saada, on ju. Mitu päeva sa pead tööd tegema, et teenida 25 000 krooni? Oleneb tööst. Ehitustöö? No, ehitustöö küll, ja see oleneb veel omakorda, et mis tööd... Ütleme see katuse... mis sa teed praegu? Katusalust ehitad? Jah. Mitu päeva sa pead katusalusel toimetama, et teenida 25 000 krooni? Mul just tõikis selline mõte pähe, et kui meil siin mingi nooremad vaatajad on, siis ma lihtsalt tuletan meelde, et me riigis oli kunagi kroonid. Reaalselt. Aus. No veel nooremad võib-olla, siis kui kunagi ema andis sulle 25 krooni. Oi, jumal. Siis sa huugisid sellega nädal aega. No reaalselt. Mis see siis teeb? Hetkel teeb see mingisugune, teeb 2 euri teeb? Alla 2 euri. No 15 eeki oli siis 1 euro. Nii. No alla euro, euro. Aga too aega oli see 25 väärt, no reaalselt, no aga mingi 100 eurot. Krõpsupakid, Coca-Colad, kummikommid, popkornid. Kõik lihtsalt, see oli nii suur. Koolibuffetis, arbuusinätsud, hapud, ribad. Mul hakkas juba ila jooksma lihtsalt. Sellest on nagu kõike. Wow. Need olid ajad. Vähem kui kuu muidugi. Vähem kui kuu, 2-3 nädalat. Jah, kuskil sinna vahele jääb. Praegu sa oled vastanud 11 küsimust ja võitnud 25 000 krooni. Usun, et me võiksime saadet jätkata. Kuigi sa tead, ma pean siin toietama, meil on järgmine püramiidi tase, kus on ausa vastuse eest välja pandud 100 000 krooni, aga küsimusi on 4.
need küsimused ei ole väga mugavad. Ei sinu ega võib-olla ka nende jaoks seal diivanil või siis hoopis kellegi jaoks teleekraanite taga. Oled sa valmis? No, Hannes on ikka nii fucking hea saate. Väga hea. Tõesti peab mainima, et väga, väga super. Mõtled, jutsuju ja mitte ühtegi nagu siukest viga tekstis. Kokkutamist viisaks, okei, ta on nagu vajabal ikka surund normaalse siin, aga ikkagi silt ta jääb nagu nendesse kind of piiridesse. Aga samas veits ikkagi pushib ka neid piire, et ikka oleks nagu televaatel oleks ka nagu põnevam. Väga hästi. Super reaalselt. Küsimus number 12. Kas sa oled mõelnud, et töönarkomaania võib saada saatuslikuks sinu praegusele suhtele Kristeliga? Jah. See vastus on tõde. Töönarkomaan. No jällegi selles mõttes, ega see ei ole nagu midagi uut, et kui kumb osapool teevad palju tööd, on kuidagi üksisest eemal, ta teeb ütles, vähemalt 10-tunniselt tööpäev. Iga päev, ta läheb hommikul mõtteks 8-aks tööle, tuleb tagasi sealt peale 6 ja jõuab koju. No selles mõttes see ongi see. Selgelt siis... lõpuks see jääb, hakkab nagu mõjutama seda suhet. Jah, sa ei suhtle üksteisega nii palju ja sul ongi nagu... See on väga paljudel inimestega, see ja, ei ole... Aga töönarkomaan on päris hea sõna. Ma arvan, see on täpselt see sõna, mida, mis meid ei ise. Me teeme selle video ära, me läheme pamuuga meile tõreks nädalavahetuseks kuskil. Beach Grandil näeme. Toomas, sul on nii metsik isu ehitada endale uus kodu. Selle pärast sa rabad. Halastamata endale. No mitte nii metsikult ka just ei raba, aga noh. Kas sa tunned, et sa ei laiskle, sa pigem oled rabeleja? Täpselt nii. Kristel. Millal sa viimati teatris käisid? Küsimus sulle või? Kui ma nüüd... Kui te ei tea, millest juttu, siis miks millegi tegelete? Esiteks, et te ei ole ilmselt siis videosi vaatanud siin. Kui sa tead, mida see küsimus siis tähendab, siis sa oled õige OG. Aga ma pidin võib-olla varsti minema. Et mingisugune jutsin oli, et mingit etendust mulle näidatakse kunagi. Nii ära rikutud ja ma lihtsalt ma ei suuda. Mis etendus sul näidatakse siis? Kätega midagi või? Ei, päris seda muusikali ja teatrit kõike seda. Aha, flööti hakkatakse mängima või? Võimalik. Eelmine aasta jõulud ka. Eelmise aasta jõulud ajal? Ja. Millal sa viimati mõnel kontserdil käisid? Suvel käisite? Mis kontserdil te käisite? Mis on mäletud? Eks nii OP, kui teeks praegu termikal. Kaire oleks õnnelik. Lauluväljakul oli mingi üritus. Lauluväljakul? Mm-hmm. See oli selline moodsama muusikakontsert, kui on rahvalik. Õlle Summer. Niimoodi küll. Rahvalik selline. Jah, septembris lapse sünnipäeval käisin. Septembri algul. Septembris käisite ka. Siis ikkagi päris nii ei saa öelda, et te omavahel koos väga vähe aega leiate kuskil käia või midagi ühiselt ette võtta. Ei, me ikka käime. Et see ei ole probleemiks, et ta ei ole selles mõttes väga hullusti nagu nii-öelda tööga nii kinni. Ei. Teil läheb selle arvel midagi tegemata. Ei, ta on natuke isegi tagasi tõmmanud. Tubli mees. Küsimus number 13. Kas Kristel on sulle kunagi andnud põhjust armukadeduseks? Väga hea, nüüd me paneme Kristele ka tankina. Ikka. Aga jällegi, selline küsimus, mis nagu... Võib tähendada palju. Nagu, no, näiteks ütleme, et kui sa oled ikkagi kellegagi koos, siis no, paratamatult tekivad mingisugused sellised olukord, siis sa ju väga hoolid inimesest ja nagu sa ikkagi... No armu kadedas võib nagu sellest tulla, et ta lähedki, Kristel lähebki, räägib mingi teise tüübiga ja sa oled juba armu kadeda kandjub. No, okay, nagu, see juba näitab nagu natuke muid asju, mis sul võivad olla, nagu väiksed probleemid. Need on juba enda mingi insecurity. Aga isegi juba see tegelikult on ju, nagu võib ju selle alla nagu lugeda. Ja, jah, kandjub. Võib küll lihtsalt, jah, neid armu kadeduse vorme ilmselt on päris palju erinevaid. Mis ta sõsistad? Ma ei tea. Ma tahaks väga teada, mis ta sõsistad. Jaa. See vastus on tõde. Siis on ju väärt naine. Ikka. Absoluutselt. Ja kuidas sa sellest üle said? Haarasid tugevamalt pihast ja magasid hommikul kauem? No. Umbes nii.
Umbes nii. Oled sa valmis kuulema ka järgmist küsimust? Jah. Ma enam tahan teada, kas tal on põhjust olla armukad ainult sinu töö peale. Ma ei oska ütlema. Sõbrad, mul on teile midagi tähtsalt öelda. Nüüd on hetk, nüüd on olukord kulmineerunud selliseks, kus ilmselt Toomas eksposeitakse. Rõvedalt, väga rõvedalt lihtsalt. Oh my god. Tõsigi, nagu mees juba siin hakkas, nagu mingi. Ma ei tea. Aga ilmselt see tuleb midagi sellist, et kas sul on teine naine või kas sa oled Kristian? No siin tundub, et see on sinna poole minemas. Aitäh sõbrad, et olite meiega sellel raskel teel. Mul läheb juba raskeks, mul nagu lihtsalt külma värinud. Sõbrad! Reklaami paus, nädal aega. Tahad sa kuulda järgmist küsimust? Jah. See on küsimus number 14. Kas sa arvad, Toomas, et kooselus on hädavaled lubatud? Jah. See vastus on tõde. Jällegist, mis siis, mis hädavale? Ma just tahtsin sama küsimus küsida, et mis sa nagu, mis sa nagu täpselt mõtlesid? No sükki, et nagu, et mingi väike asi või nagu? Ma läheb tööl kauem, tegin käsin sõpradega, kui olidi soona suurust. Jah, tegin ennult ja vaatasin jalgat. Ei tea, samas ma arvan, et mõtsad ikkagi midagi ulevad, aga ongi, sa võid tõlgenda seda nii teist moodi. Ma ei tea, vaata, et kas te hetkel vaatavad ja jälge teie, mis on nagu hädavaled, siis nagu lõppkokkuvõttes olla võiksid mingis suhtes, et võibolla te teed, et ta parem nagu meie. Jah, meie, kes meie oleme sinna. Jah, täpselt, meie valeta ka. Mitte kunagi. No, jah. Tähendab see, Toomas, seda, et sa oled öelnud, et ma peaksin kohe jõudma, aga tegelikult jõuad paari tunni pärast. Jah. Me jõuame selles voorus peatselt lõpuni. Selle küsimuse hind, mida ma nüüd küsima hakkaksin, on 100 000 krooni. See on ühele mehele maja ehitamise hakatamiseks päris mõistlik. Hunnik raha, ent kuula küsimust. Kas sa petaksid Kristelit, kui teaksid, et sa ei jää vahele? Ei. See vastus on... vale. Oh my god! Ma usun, Toomas, et see on nüüd küll enne kõige suur pettumus Kristel jaoks. Ma näen pettumust ka sinu silmades. Ma saan aru, sa imestad praegu selle valedetektori otsus üle, et kui sa seda vastust andsid seal, siis kusagil sinu sisemuses hakkas midagi sellele siiski niimoodi reageerima, et detektor reageeris vastuse ei puhul sinu vastuse valeks. Mitte, et sa seda teeksid, me ei süüdista ega ei ründa sind. Aga kusagil sinu sisemuses võib-olla mingil ajal, võib-olla isegi enne Kristelit, on sul see mõte läbi käinud, ma ei tea. Mul on väga kahju, Toomas, aga usu, kui sa väga tahad, saame ka meie sind aidata, kui inimesed tahavad korraliku töömeest, kes teeb hästi asju. Tannes ole vaid lihtsalt praegu. Miks sa, Toomas, kene, selles mõttes, miks sa üldse Kristeliga koos oled, kui sa oled valmis seda petma nii, et ta seda teada ei saa? Ja võib-olla väga tore, et ta seda teada ei saa sinu jaoks, aga kuidas sa edasi elada saad niimoodi? Miks sa üldse saates seda oled esiteks nagu? Ja niimoodi teeks pausid ennast. Oh bro, mul oli Kristelist nii ka ju. Sa nägid. Kõik vaatas üksus otsa mingi. Kõik, jah, ta oli võtta, jah, bro. Aga kuuleme lõpuni, mis siin veel Hannesel öelda enne. Kuuleme, kui hea töömees. Siis otsige Toomas ülesse. Ta teeb natuke kallimalt küll kui teised, sest ta on nüüd televisioonis käinud ehitaja. Aga usutavasti saab kunagi sinu maja vundament valmis. Peatselt tuleb sinna peale ka sarikad
ja Sarikapärg ja sa elad oma õnneliku ja mõnusat elu edasi. Soovin sulle tubli töömehena edu ja õnne. Aitäh, et sa saadest tulid. Tänane tõehet sai siin kohal läbi. Kas ta naine just ei kallis? Oh, fuck! Oh, see oli nii awkward, bro. Kas ta ei saanud mitte ühtegi kooli? Jep. Aitäh, et sa mind petad siis. Aitäh. Jah, süüke mees oledki, jah? Aitäh. Sa arvad, et ma ei saa teada, siis kõlbab petta mind, jah? Okei, super. Aga tegelikult on see, et kas teilt on ühtegi krooni ka või? Kas kõik kogu raha läksid nulli või? Sellesse saate point ongi. Sul kogu saate point on see, et sa lihtsalt pead aus. Sa ütled jah või täpselt nii, kuidas sa tõsi. Nagu see peab tõsi olema. Tal oli 100 tonni praegu näpudu või? Ja ta ütles vale vastuse. Ja kõik on nullis. Kõik on nullis. Suhe on ilmselt ka võibolla päris kannatada saanud. Ja võt, see ongi see saatevalu. See ongi see, miks tõehetk oli... Reaalselt tõehetk oli üks nagu reaalselt Eesti vaadatum saade. Raha ei pea välja maksma saade, kontenti on sitaks ja inimeste elud on kõige päris. Inimeste elud on nagu, jah, draamat saab, on ju. Saad sellest kogu aeg rääkida, kirjutada. See on ideaalne saateformaat. Ma ei saa aru, miks seda ei ole nagu praegu ka. Teeme ära. Kanal 2, palun! Me tuleme seda saadet juhtuma reaalselt. Ja niimoodi, et sul on nagu paarikeste tõehed. Oi jumal, palun toome tõehetki taga, see on liiga hea saade. Ühesõnaga, nagu te aru saite video alguses nagu mõtlesime, siis siin meil on neid veel. Ei tea huvita, mis te ütlete, me teeme neid veel. See on liiga hea. Selles suhtes, ma ei tea, ma loodan teile meeldis. No lihtsalt nüüd ongi see, et teeme tõehetke, toome teile natuke võsareporterit ka, siis ma selle nii-öelda failikogumiku saime ka ühelt vaatajalt ja ma arvan, et teie pühapäeva õhtud... On väga sisustatud. Ma arvan isegi, et teha niimoodi, et juba hakata mingi neljapäevaseid uploade tegema ka. No kui me on... Nii palju, nagu reaast laamist on nii palju kontenti, et... Ma ei saa, kosmonaut teeb muidugi kõik eest ära kohal. Kuule tatt, et ma ei tea, äkki ikka ei tee. Laita küll. Ei, tegelikult on kõik chill, aga reaalselt content on päris palju, et ilmselt isegi võibolla tuleb double upload nädalas. Aga seal ikka järgka nädal, siis vaatame, mis me teeme tõehetke või me oleme reisil sinuga. Meil on nii palju neid jälle, mida siis neid part kahte vaadata. Aga tõehetke on minu praegu vajadamata lemmik. Ma ei vaidu vastu sulle, see on väga hea vaatamine. Aga siis midagi, kui sulle see video meeldis, panne like, panne subscribe, panne bell notification, et see järgmist siis videot maha ei magaks. Aga seni olge tublid. Tchau, bacana. Tchau, bacana. Agora nós queremos...